Les petits conseils du bain. Bonjour auditeur de Bonjouir. Oh bah te voilà au bain avec moi. Oh, c'est la Saint-Valentin aujourd'hui, non? Alors, qu'est-ce qu'on a bien pu faire? J'ai vu sur un site qui recommandait de manger un bout ensemble, par ordi interposé, puis de se mater un film romantique, ou de faire, comme ils disent, monter la température en faisant un striptease. Bah oui, bien sûr. C'est pas la fête de l'amour, la Saint-Valentin? Non? On n'a pas dit fête des plans foireux de couple. Mais peut-être que vous n'avez personne avec qui partager ce moment. Ne l'oublions pas. La Saint-Valentin est le Noël de ceux qui n'ont pas d'enfants. Un petit moment difficile à passer pour les cœurs et les culs à prendre. La situation actuelle, c'est vrai, n'arrange rien. Et vous vous plongez plus volontiers les doigts dans le pot de Nutella que dans un... Bon, je ne vais pas finir cette phrase. Bon, arrêtez de bouffer. Bref, c'est pas la love, c'est la loose. Vous vous rassurez en vous disant que cette fête est totalement ringarde, que Cupidon, ce nain avec ses petites fesses dodues, vous agace au plus haut point, que l'amour c'est chiant, que les cœurs c'est nul. Vous vous êtes pris plusieurs fois la porte de l'amour dans la tronche, hein, vous vous imaginez en train d'égorger des licornes, réglant son compte à cette connasse de Cendrillon, en l'étouffant avec son chausson, mais rien n'y fait, vous vous sentez comme un chien qui réclame sa caresse. Pourquoi? Qu'est-ce qui s'est passé? On vous a menti? Trompé? Vous vous étiez juré amour éternel? Et vous aviez massacré des arbres avec vos initiales entrelacées? Vous y avez cru, comme la Vierge devant le linceul du Christ? Vous avez pleuré toutes les larmes de votre corps? Vous ne voulez plus souffrir? Vous vous êtes dit plus jamais? Vous regrettez toujours votre premier amour? Je ne sais pas, vous vous laissez envahir par de douces pensées nostalgiques. Oh, Kevin, oh, il était si beau, il sentait bon le sable chaud. Nouria, elle savait me comprendre. Et puis alors après s'ensuit des pensées à teneur en négativité élevée, si réalistes soient-elles. Tous des salauds, tous des putes. La prochaine fois, c'est sûr, vous laisserez pas compter fleurette, hein, même avec beaucoup de crème. Eh ben, excusez-moi, cher auditeur, mais vous êtes foutus, clairement. Ah bah si vous vous plaignez de ne rencontrer personne, d'être une personne solitaire, sans amour, et que vous souhaitez ardemment revivre les émois fusionnels de l'amour, mais oubliez les ex, les regards doux, les moments d'extase. Oubliez l'aigreur, la plainte, les regrets et les remords, et vite. Les mauvais souvenirs, au mieux, vous empêcheront de rencontrer qui que ce soit, au pire, vous déclareront comme compagne une maladie auto-immune, voire un cancer. Acceptez la chute. De toute façon, c'est foutu d'avance et vous le savez. Hein, la destination rupture est prévue, je dirais même incluse. Pour autant, ne vous empêchez pas de profiter du voyage, ni d'un bon restaurant virtuel ou d'un striptease foireux. Ne vous comportez pas comme un ivrogne qui dirait « Non, je suis pas bourré » ou « Demain, j'arrête de boire ». Vous aimez ça. Assumez. Tout le monde aime ça. Vous aimez être aimé et aimer en retour. Le fait même d'entendre ces mots aimer, amour, un momo, hein, ça provoque chez tout le monde une plaisante sensation de bien-être. Avouez-le. Avouez-le. Vous lorgnez sur les jeunes couples qui s'embrassent, les petits vieux qui marchent ensemble à la même cadence. Ça vous émeut? Alors mon conseil, prenez n'importe quel connard ou connasse de votre choix et aimez-le. Donnez-lui toutes les qualités du monde. Sensibilité, douceur, intelligence, humour. Vous verrez qu'en retour, vous obtiendrez de même à votre sujet. Jouez à fond la comédie de l'amour. Offrez des petits poèmes, chantez pour l'être aimé, faites la vaisselle avec le sourire, confiez-lui la poubelle à descendre avec amour. Soyez ému d'avoir rencontré enfin la personne de votre vie. Réjouissez-vous du regard abruti plein de phéromones de votre partenaire. Tenez-lui la main comme une enfant se remet sous la protection d'un parent. Donnez tout sans compter, sans retour. Offrez-vous, faites des voyages, des projets de vie commune, d'enfants, de familles recomposées, de bonne bouffe, de promenades sous le soleil d'automne ou dans le froid matinal d'une nuit pleine de promesses.
faites reset. Et puis recommencez. Encore, et encore, et encore. Brel chantait « On n'oublie rien de rien, on s'habitue, c'est tout ». Résultat, il est allé finir sa vie loin de tout sur une île perdue. À quoi bon? Le bonheur est là, il vous attend. Écoutez plutôt Romain Gary qui parle à votre cœur. Il dit « L'amour, tu sais, ce dont il a le plus besoin, c'est l'imagination. Il faut que chacun invente l'autre avec toute son imagination, avec toutes ses forces, et qu'il ne cède pas un pouce de terrain à la réalité. Alors là, lorsque deux imaginations se rencontrent, il n'y a rien de plus beau. Bon ben, bonne Saint-Valentin. Bisous les amours.